Bansawt fapa Zalian, ṭhen 30nak. Zalian cun a pu Lian Thawng le a pi Nawncuaite innpi cu a cuan duahdo rero ih thu tampi a ruat. Cuih hnuah a vong pan ṭhuamṭho ih amah rak hmutu hrekkhat pawl cun mikhual an hmuh dah lo, meithal zun len a pu vengveng si, cuvek an hmuh tikah an zoh duh ngaingai. A ruangrai a ṭha in a awm ah len pawpi ih a rak hiat ngahnak ser ṭeihṭeih a um ih a hmel le khon pa veuveu in hmuansak hmuanthlang innhnen pawl cun Zalian cu an rak cuan duh ngaingai. Sangka hram a va thlen cun, "Ka pa, nan um maw?" tiah tla cun Zalian cun innsung lam ih ta cu a von auh. Cule vete cun a pa Thangneiluai tla cu a tupate pawtler tli phah te cun nuamnai te cun, "Zo so maw nan si?" tiah tla cun sangkapi lam cu a ra pan ṭhuamṭho ih an sangkapi hram ah cun Bansawt fapa Zalian a hmuh tikah a mang a bang ngaingai. "A ze Liante, ziangti thudan saw?" tiah cun Thangneiluai cun Zalian cu a rak lawm ih a lung a awi, a mang a bang zet ti theih thei in a mitmeng le a cangvei khal a danglam ṭheh. "Innsung ah rung lut aw hen," ti ih innsung ih an vong thlun awk hnu tla cun innsung ah tla cun Thangneiluai ih nupi tla cu a rak um ve. Annih hi fate mipa panga an nei ih nunau pahnih an nei. A nupi fartlem khal cun Zalian tla cu a rak lawm thiam ngaingai. Tawkfang a vong thlan dai maw ti cun Thangneiluai cun a nu le a pa an dam le dam lo thu tla cu a von sut ih cutikah Zalian ih hrangah cun a an hei thlak zet. A pa ih thih thu an rak thei hrih lo ngaingai ti a theih tikah tla cun pacang e ti lawn sup aw thei lo ih ṭah ciamco duhnak lungput hman a neih phah. Asinain Zalian cun pacan cuh ṭenṭo tein, "E, ka nu ka pa, thil tang thuhla a si lo," ti cun a pa inn ih a thihsan thuhla pawl tla cu a pa Thangneiluai le a nu fartlem hnenah tla cun Bansawt ih thih thu tla cu felfai te cun a ruah. Cule vete cun Thangneiluai khal cu sup aw thei lo cun a upa a rinsan em em mi le Khualkhawthang ih pasalṭha, micak, miralṭha a sinak pawl hminthan vauhvauhnak le a ci le a kuang tiang hman ih an hmaihngalnak Bansawt rori hi leitlun ih a um nawn lo ti a theih tikah a naupa Thangneiluai cu a thin a na ngaingai. Cu lawng va si loin Thangneiluai nupi fartlem khal cu a ṭap nasa. Tuih an umnak innpi Bansawt ih pa Lianthang in a fapa upa bik Bansawt hrang ih a timi tla cu tu dinhmun ah Thangneiluai in a co ih Bansawt in a nau a duhdawt zia pawl tla cu amah a nau ngaingai Thangneiluai in a ruat tikah cun a lung a zur ngaingai. Innhnen venghnen hrekkhat pawl tla cun cuvek ih ṭap thawm a um tikah cun Thangneiluai te inn tla cu an rung pan cupco ih, "Ziang nan cang saw?" tiah mikhual an hmu thaw cun siatlam thil thuhla tla cu inntekpa bik Thangneiluai tla cun a innleng pawl hnenah tla cun a rak ruah ve hai. Tawkfang hnu tla cun Zalian tla cu a vun cawl hahdam ve ih caan remcang a hmuh ve tein a pa Thangneiluai hnenah cun an khualalpa Rotinmang ih thucah keng a si ih ruangah Lungpho khualal, tuih a umnak khualal Raltinkham ih hnen ih len a duh thu tla cu a pa Thangneiluai hnen ih a sim hnu ahcun Raltinkham Lungpho khualalpa inn lam cu Zalian cun amahte cun a pan ṭhuamṭho. Voikhat hman a thlen dah lonak khua a si nain a pi le a pu le a pa ih semsuahnak khua tifam cu a tlangnel zet, a mithmai a pan ih an khualalpa Raltinkham ih inn lam a pan ah tla cun nauhak hrekkhat, mikhual lawm deuh hrekkhat pawl tla cun an thlun ih mak an ti ngaingai. A ruangrai a ṭha in a hmui le a hmel le khon a hmel zoh hnakin a tlangnel um zet fawn si. Cuticun Raltinkham inn cu a hung thleng. Innsung ih luh a dil hnuah Raltinkham khal cu a tlang upa pawl thaw cun an rak um ih Zalian ih hmel an hmu cu an mang a bang zet. Zo so a si ti len zohman theitu len um si lo cu. Raltinkham cun, "Zo saw na si ih ziang thu saw na run ken?" ti ahcun Zalian cu a rak sut. Zalian khal cun, "Bualhmun khua ka si. Kan khualalpa Rotinmang ih thucah na hnen ih ra thlen dingin hi hmun ih ra ka si," a ti le vete cun Rotinmang ih upa Raltinkham tla cu a mang a bang zet. "Ziang thu tak ko saw?" ti ih a von ti hnuah Zalian cun, "Kan khualalpa Rotinmang cun ral do thei dingin rak timtuah aw ṭhepṭhep cia in ralring te ih rak um dingah thucah in phurhter a si," a von ti ah tla cun Raltinkham ih tlang upa, a khawnbawl upa pawl tla cu phaw keukeu cun an meng. Thawmvang siava theihmi len zianghman nei si lo. Cutivek thuhla Lungpo khualalpa Raltinkham ih innsung ih an von thei thut thi cu an mang a bang zet. Cutikah an tlang upa hrekkhat tla cun, "A ziang ti thu saw?" ti ih a von suh tikah cun Zalian tla cun, "Khuangtum khua an khualalpa Hrangling in ih tumtahnak a neihmi pawl, Kamhau pawl le Sukte pawl sawmkhawm tahrat ih Rotinmang le a suahpi unau pawl ih lalnak ram, ram nor a tum thu pawl tla cu a von sim tikah cun Raltinkham ih tlang upa pakhat tla cun, "E, cuvek thil thungai thu te a si thei ding sawm. Kan dung naite ah Khuangtum khua pawl tla kan khua ih ra tlawng an um hnuaihni a si si," a von ti tla cun Zalian khal cun sup aw duh lem lo cun hi thu a theih dan le a theihnak pawl an khualalpa Rotinmang ih fanu hleitlem rori an rak hruai ih si ih thuhla kang kaiso vivo a si thu pawl tla cu Zalian cun a von rel tikah Rotinmang ih upa Raltinkham cu a hmai a sen ṭeiṭei thluh, a thinheng zet a si ding. A vun ṭakṭak fukfo ih a ziangah saw a cuti ih Khuangtum lal Hrangling cu milai khal a si lo cu. Tui hlan liangluangah tui an umnak khua le ram an neih theinak dingah Kamhau le Sukte pawl siseh, Hmar pawl siseh, kan rak norpi ih kan pa leisan ah atu ih cutivek lungput nei cu, ti ahcun Lungpho khuapa Raltinkham cu a thinheng zet ti cu a theih theih. Cule vete cun a tlang upa hrekkhat pawl khal cun thu ṭha te an ruah tikah thil cang thei a si. Mi hrekkhat khual khua thuthang ih an rel dan ah Khuangtum khua lam ahcun an cangvai le an hoiher zoh tikah thil ziang si maw thuhla cu a um a si ti vek ih tlangval khual tlawngvak hrekkhat ih an rel thawm kan thei, tiah Raltinkham ih upa hrekkhat tla cun an ron rel suak ve. Raltinkham khal cun Zalian hnenah cun, "Cuti a si ahcun theitawk in timtuahnak kan rak nei ding. Cuih sin kan u le kan nau khua dangah teh ziangtivekin saw thu nan cah duh maw, ziangtivek ih tumtahnak nei saw nan si?" a ti tikah Zalian khal cun amah rori ta cu lungrawn ah siseh, bukpi ah siseh, feh vivo ding ih tumtahnak a neih thu pawl tla cu tlang zet cun Raltinkham ih hnenah a sim. Raltinkham khal cun ralring te ih feh dingin le khuakar lak a hlat ih ruangah thil pakhat khat sa le ral khal tonpang sual a um thei, tiah ralrinnak a rak pe ih, "Na bang tuk ding thawn," tiah bangzu tla cu Raltinkham tla cun Zalian tla cu a rak suah ve. Inn lam a vong thleng cu a pa Thangneiluai ih fapa pahnih hi inn dang zoh an si ih, tui um lai mi pathum tla cu tlangval teptep an rak si zo. A pa Bansawt hin nupi a rak nei tla ih cuih ruangah a si. Cuti ih hmuh dah lo pa le pa unau, mah unau ngaingai an von hmuh aw khawm tla cu an hlim in an lung a awi zet. Cuvekin Thangneiluai fanu pahnih te khal hi anmah tawk fala an thiam ve thlang, a upa sawn tla cu fala pasal nei thei thlang a si. Bansawt fapa Zalian a ra tlawn ruangah tla cun an ar tla cu an rak kai, ar tla cu an rak that. An hlim in an nuam ngaingai. Khatlam zawngah cun a thupte ih mitthli hnul phahphah a ṭul fawn si. Hringnun tak hi cu kan tumtah le kan beisei hi famkim te ih a partlan thei ti len um si lo cu. Zan lamah tla cun Thangneiluai tla cu veng le hnen le rualpi ṭha sungkhat unau tete pawl in A u Bansawt ih a thih thu an theih tikah innleng khal an nei culci ve hai. Tawkfang innleng an tlun thluh hnu ah tla cun Zalian tla cun a pa Thangneiluai hnenah cun thaizing lamah tla cun lungrawn lam pan a tum thu tla cu felfai te cun a sim ve cih mai. Lungrawn hi hi hmun ihsi cun mi cak lem lo hrangah tla cun ni hnih feh nuam tawk an ti ih, khuanai a si lo ih ruangah a pa Thangneiluai tla cun na naulei pawl tla hin lo thlun sehla ziang a ti nain Zalian cun, "E, thlun hlah e, thlun hlah e. Khualkhua a hla ih lamlakah pakhatkhat ton le ziangmaw pang tla a um thei," ti ahcun a pa Thangneiluai tla cu a rak el ih, Zalian cun, "Ka kir leh sal lamah nuamnai tein ka cam ding hau khaw," ti ahcun a ti ih, hi zan tla hi thaw zetin Zalian khal a itthat ve. A thaizing khua a hung vang ti cun Zalian tla cu zing thlapit te ahcun lungrawn khualam pan ding cun a poksuak leh ṭhuamṭho. A feh dah lonak hmun le ram a feh ih, a feh liam hnu ah tla cun a pa Thangneiluai cun Zalian cu ka u Bansawt vek rori a si. Mai innsung hlum tanta in mai khua le ram, mai miphun hrangah ti ih a zonzaihnak ah hin kan cungkhuanu in kilhim in a lam tluan ah sultluang lamtluang tein lamhruai hram seh, tiah duhsaknak tla cu a hlan. Zalian khal cu cuticun zan khat lamlakah a riak ih a thaisun sunlai hrawngah tla cun lungrawn khua tla cu a thleng leh ta riai. Lungrawn khua ah hin Bansawt ih naupa Thangneice a um ih a nupi Menthluai khal hi fel ngaingai a si ve. Zalian cun ziang a va si khal len ti ahcun a pa Thangneice te inn lam tla cu a hawl ih mi hrek tla cun an hmel an zoh tikah Thangneice thawn bang aw an rak ti zet tho. Thangneice te inn a va thlen tla cun an mang a rak bang zet. A sentet lai lawngah an rak hmuh banmi kha tu ahcun tlangval thiauthiau nupi nei thei dinhmun ih an van hmu leh tla cu an lung a awi ngaingai. An khua le an inn lam thuhla, a nu le a pai thuhla tla cu an von suh tikah zualko cem ih khualtlawng a si tikah Zalian ih hrangah hin pacan a har zet ding. A pa Thangneice ih hnenah tla cun a pa Bansawt in ih a thihsan thuhla pawl tla cu felfai te cun a sim. Unau duhdawt aw zet si cing ih hmun dangdang ih an um hi khatlam zawng ahcun hi ṭum khalah hin Thangneice hin poi a ti thar sal nasa. Cuvekin Bansawt ih mai suahpi u le nau, mai mo pawl parih ṭha thei ngaingai a si ruangah hen ha maw? A naupa Thangneice ih nupi Menthluai tla hi cu a ṭap in a tuar na ngaingai. Cuvek thotho in hi thuhla rak theitu lungrawn khua pawl khal cun Thangneice tla cu an pan khawm ih cuticun khuahar tla cu an topi ve. Zanlam zanriah khawh ah tla cun Bansawt fapa Zalian tla cun an khualalpa Rotinmang ih thucah a kenmi tla cu lungrawn khualalpa Kharhleisum ih hnenah tla cun a hung thlen. Kharhleisum cun a hmel a zoh tikah cun ral hmangah a rak ruat lawk ih, asinain Kharneisum hin a khua ah hin pasal ṭha mi cak zet Lianbik a nei ve. Lianbik khal hi hi zan hi a va kawhtir ih thil umtudan tete an rel khawm ih Kharneisum tla cun a naupa Rotinmang ih fanu cutivek ih rak kaihrem ih ramnor tumtu Khuangtum lalpa Hrangling tla cu a huat thu tla cu a rel suak ih ni ni khat khat ahcun tui a khua le ram pawl khal khi kan lonkir sak thluh ding. Ziang ruangah ti len kan pa lei san lai ah mah suahpi u le nau vek ih an rak zoh awk ih ruangah khi ram hman khi an neih theimi a si maw, tiah Kharhleisum lungrawn khualalpa ih thinheng lituk tla cu a phun hrang bulbo rero men. Zalian tla cun a thaisun lamah cun a ninu Nawncuai ih umnak Bukpi khua lam tla cu pan a tum thu tla cu a sim. Cutikah lungrawn khualalpa Kharhleisum tla cun, "E, na ratnak lam a hla thawn, Na bang cau le tuk ding, hi hmun ihsi tla cun kanmah kan khua ah tlangval cakvak kan nei a sisi, kanmah tla in kan lo sawn zangkhai thlang kei cu, a ti tak nain Zalian cun, "E, ṭul hlah e. Bualhmun khualalpa Rotinmang ih thucah keng ka si ih a hnenah thleng dingin ka si maw zo? Cu lawng si loin bukpi ah hin ka ninu Nawncuai tla a um ih anmah va tlawng phah thawn ka hrangah thil remcang zet a si," tiah Lungrawn khualalpa Kharhleisum ih ruahnak pekmi tla cu a rak el. Kharhleisum le a tlang upa pawl, a lal khawnbawl pawl in siseh, Lianbik khal in siseh, Zalian ih ṭongkam le a mitmeng umtu dan an zoh tikah, tuih hlan ih an rak hmuh dahmi bangtinak lai tla cu an nei fingfing. Bansawt ih fapa Zalian a si thu hi a sim in a phuang duh dah lo ih cuih ruangah khal a si. Hi zan khal hi lal inn ihsi a tlun hnu ah hin Lungrawn khua ih a pa Thangneice tla cu duhthawh tein a vong pawlkom ih a pa thawn bang a ti thu tla cu a ruah kerh ko. A pa in hliamhma a tuan dan thuhla pawl siseh, a pa in a thih zik ih thang a suah thuhla le thu a rak cahmi hrekkhat pawl tete tla cu pa fa tifam cu tlangnel aw zet cun thu an ruah aw kerh ko ih Thangneice tla cun thaizing cu zingpit te ah pok duh loin thaithawh khua ah pok awla a ṭha ding. Ziang, na pa Thangneice ih savom kahmi sa tla na ei ta lo ah kan thaisun hi ziang a cang ding ti kan thei si lo, cuih ruangah thaizing cu thaithawh khua in pok awla a ṭha ding, tiah zan an ih zik zawngah tla cun a pa Thangneice tla cun Zalian zingpit te a feh tum tla cu cuticun a kai ta. A thaizing zingpit te a hong tho tla cu Zalian tla cu a mang a bang zet. A pa Thangneice siseh, a nu Mentluai siseh, an fale pawl, fala tlangval teptep rak um hrekkhat pawl tla cun tappi an rak kilkhawm vialvial ih a thawh ding tla cu an rak hngak rak si in, cuti ih an pa Bansawt ih fapa upa bik Zalian rori khuallam hla ihsi an hnen a ra thleng thei tla cu an lung a awi tlang zet. An unau za hin an tlangnel aw ngaingai. Thaithawh an ei zik zawngah tla cun Thangneice tla cun mah u le nau duhdawt awk le ngaihsak awk a ṭul zia le diknak ṭan ngamtu u le nau an si theinak dingah thu tla cu a sim in a ruah kerh ko hai. Zalian khal cun a pa Thangneice ih savom kahmi sa tla cu thaw ti zet cun a ei ih a suncaw ding tla cu an funsak bet. Cu lawng duhtawk men loin lamlak ah zan khat a riah a ṭul ding ih ruangah cun a zanriah hmeh dingah tla cun rawlhmeh sakhia sarep siseh, rawlhmeh thaw phunphun tla cu an fun ve. Zalian khal cun a kir lamah tla cun caan remcang a um a si le khon ni tam sawn a cam tum thu tla cu a pa le a nu siseh, a nau, a u le nau pawl hnenah tla cun a sim ih cuticun Zalian cun a ni Nawncuai ih umnak Bukpi khua lam cu a pan. Lamlak ah zan khat a vong riak ih a thaisun ah tla cun thaithawh ei cu sun a thlen hlan hrawngah cun Bukpi khua ban man a beisei. Zan khat a riah hnu a thaizing ah tla cun he le hnik a feh vutvo. Tlangval cakvak khualtlawng tifam cu a pheikhai a zaang in a meithal hawi khal a thupte in rak zohtu um hai sehla cu an cekcek rero ding ti khawpin Zalian hi feh khal a cak. Bukpi lam tla cu ka naih phah thlang ding e a ti rero lai ahcun a fehnak lamzin ih ra suak tengteng ding thawmvang pakhat a thei ta riai. Cuih thawmvang cu sa thawmvang a si lo ih cuih ruangah Zalian khal cu a ding duk dih ih a meithal tla cu a cawi ih cuih thawmvang cu lamzin ih a ra suah ding tla cu Zalian hin a hngak ṭeuṭeu. Sa le ral maw pakhat khat a si pangah tiin ralring zet cun thawmvang cu a rak zoh keukeu. Tawkfang hnu ah tla cun milai hliamtuar ti theih theih zet pakhat tla cu lamzin ah cun a ra suak hlulhli ih Zalian meithal cawi rak ding tla cu a hmuh tikah cun a lau ngaingai. A mitmeng le a cangvei a zoh tikah Zalian cun a theithiam ih, "E, ruala, ral ka si lamlam lo ho khaw. Bukpi khua ih khualtlawng ding ka si. "Ziang na ti saw, sahliam na tuar maw si khami?" a von ti tikah Bukpi tlangval Biakring cun, "E, hi hliam ka tuar a si hi," a ti men ih zin kapah tla cun an pahnih cun an to ih Zalian tla cun a thei tawk in a kehlam ban ih meithal ih kah ngahnak ti theih theih hliamhma a neihmi tla cu a von tuamsak ih cuih thluh hnuah tla cun Zalian cun, "Bukpi khua ah hin ka ni Nawncuai a um ih a hnenih tlawng dingin le kan khualalpa Rotinmang ih thu in cahmi pawl tla phur in hokhaw Bukpi khua hi ka pan zik, khoi khua saw na si?" a ti tikah Biakring khal cun, "Himi Bukpi khua rori ka si," a ti ih Zalian cun hliamhma a tondan pawl tla cu a von sut. Biakring khal cun hliamhma a tuardan cu hitihin a sim. "Kan rualpi pathum in Ṭiau lamah ramtawi in kan riak. Zan khat kan riak ih sakhi pahnih lai cu kan kap. Asinain zan khat dang riah bet le kan beisei ih mizan ah khan kan sakahmi sunte pawl tla cu ṭhi ṭha tein duh er tein kan rep thliangthli hai. Tuizing kan thaithawh ei lai ah Ṭiau ral Sailo khua, Tualbem khua, Vantawng ih khua, an micak Kapvung lei pawl in in rong hup ih kan pathum cun in rong kulh tup dih. Tualbem pasalṭha Kapvung cun zokhal cang thawh tum nan um a si ahcun nan zatein kan lo that thluh ding, nan lu kan la thluh ding. Kannih hi Tualbem lal Vantawng ih khua mi le sa kan si. Tuihlan ah kan u le kan nau, kan rualpi ṭha pawl Leisen khua ih buainak ih ruangah mi tampi an nunnak a liam ih meithal zun tampi khal kan rak hloh. Cuih ruangah nan khualalpa hi Bukpi khualalpa Hauthang ih u le nau pawl ih lalnak khua ih milai hrimhrim cu nan zatein kan ral nan si. Khai ṭum ih kan hrin kan hnampi kan u le kan nau pawl ih lu hlo zat nannih Pawi pawl ih lu hi kan lak hlan cu hitivek ih cang thawh hi ziangtik hmanah kan colhsan dah zik lo, ti ahcun nautat zet ti theih theih cun a hnihsan huamho ih cu laifang ahcun anmah lak ih upa bik pacang pakhat tla cun Biakring ih hnenah cun, "Nan nun khuasuah theinak dingah tlan uh. Keimah hin hi pa hi ka vun tawng ding ih cang ka thawh leh ve tein nan sir ke ah maw, vorh ah maw, nan nun khuasuah theinak dingah nan tlan ding," tiah an upa cun Biakring tei rualvah cu a sim. Cuticun an upa cun Kapvung ih ralrin lo laifang ahcun cang a vun thawh ih a namtong hum tahratin Kapvung cu a va pan ih cule ve tein Biakring tei rualvah khal pakhat ke lamah, pakhat vorh lamah an buk sir ah tla cun hnawmrul lam pan cun an tlan. Asinain an buk rak tuamtu minung hi an zatein pasarih an si ih ruangah meithal cu voi thum a puak. Meithal puak khal a ring ṭha zet. Hi meithal puak ruangah a si Biakring ih kehlam kut ih an rak ngahnak san. Van ṭha zetin Biakring hi a tlan khuasuak thei ih tawkfang an dawi ih voi hnih lai an kap bet tak nain Biakring hi a van ṭhatnak in a cemsan hrih lo hen ha maw? A dang kap ngah nawn lo cun hiti ih lamzin ih a hong tlansuahnak san thu pawl tla cu a sim. Cutikah Zalian in cuih thu a theih tikah cun a thinlung a na zet. A thin a hong heng thar thut thi ih, ziang ruangah ti le khon hi Tualbem khua pawl an micak Hratkhum ih ruangah a pa in hliamhma nasa zet a rak tuar ih a san a tawi phah ti vek tla cu a von ruat bet man. Zalian cun mi paziat hrawng saw an si ti ih a von ti tikah Biakring khal cun Kapvung cun mi pasarih in kan lo kulh ih nan hrangah tlannak a um zik lo. Nannih Pawi pawl hmaiah hin ziangtik hmanah dung kan sip dah lo ding, ti ih a ṭong tla cu a von mang suak sal ih Zalian hnenah tla cun mi pasarih an si thu tla cu Biakring cun ṭha te cun a von ruah. Zalian cun, "Cuti a si ahcun nuamnai tein khua rak pan aw. Cuih nan riahnak hmun cu tuin hong suahsauhnak ihsi hin vung feh sehla ziangtluk a hla ding, tiah cun a sut ih Biakring khal cun a feh dan ding lamzin le a hong tlansauhnak neh pawl khal cu zawt thei ih a um thu tla cu ṭha tein Zalian hnenah tla cun a sim ve. Cule vetein Zalian cun zamrang zetin Biakring khal cu zoh le be nawn lem lo cun a ra suahnak lamrul ah cun a lut cih ih Biakring ih neh cu a vung zawt thla. A zawt vivo ih Ṭio lam a naih vivo. Bukpi khua hi Ṭio naite a si. Bukpi ihsi ih Ṭio ral khat lam ral cu Tualbem ram a si ih Lusei ram, Sailo pawl ih tlanlennak hmun le ram a si. Zalian cun a zamrang theipi tawp in Biakring ih lamzin a sim dan pawl tla cu cingkeng phah cun a neh a zawt thla phah vivo ih tawkfang nawn a vung zawt maw ti cun Ṭiauva luang awn humho thawmvang tla cu a thei ban thlang. Hitivek thawmvang ih ruangah hin Zalian ih hrangah hin thil remcang zet a si. A thawm a dim tuk lo hmanah a kiangkap, tiva kiangkap nai rak umtu pawl hrangah cun thawmvang theih a harsat phah ih ruangah Zalian cun hi thil khal hi a theithiam zet. Neh a vung zawt vivo ih a net ah cun Biakring le a rualpi pawl ih an riahnak buk tla cu a vung hmu. A rap cungah tla cun an riahnak hmai ih an sarepnak ah tla cun sarep mali lai tla cu a rak um lai ih an sarepnak sirah tla cun miruang pahnih cu a rak um ih an lu a hlo veve. Zamrang zet cun Ṭio tiva lam cu a vung pan ih a vung tlan thla ih khatlam ral ih Kapvung le a nau le minung paruk an rak kai felfai cia tla cu Zalian cun a hei hmu man. A thinling a thinsa lituk cu au suah ciamco a duh tak nain milai cu sapel vek ih a pel thok a ṭul thlang ih ruangah a aw tla cu suak man lo cun a ka cun a von hup man ih Ṭiauva tla cu a kir zawngin a zawh so ih tawkfang hnu cun Lusei ram Tualbem khuaram ah cun a petek kai ih zamrang thei bik in Kapvung le a naulei pawl hmai ih rak tlan khelh ding cun mualso ah cun he le hnik thei tawk suah cun a feh. A tha a tho ih a thinhengnak khal hi a nasa a si ding. Ṭum dangah hi tluk in Zalian hin hmunso feh le lungkhawk rak feh hi a cak dah lem lo nain hi ṭum hi cu a mak in a mak. Mual tlangmual a hung suah tla cun lamzin ruarau, Ṭio lam pannak lamzin rua a si ti theih theih tla cu a va hmu ih, cutikah zamrang tein umnak hmun ṭha a hawl ih, Kapvung le a naulei pawl an hung suahsauh ding caan tla cu a rak bawh khiau khi. A meithal tla cu a von bih ih, a von zoh sal thul. Cuih zawngah pawn ihsi ih milai ṭong thawm le hniuak au thawm tla cu a thei. Cuih thawmvang cun a thinhengnak cu a suang in a suang so. Thawmvang nei lo riai cun a rak bawh khiau khi ih an hung lang hlualhli ngaingai. A hmaisa bik ah feizum keng in hma a hruai ih a sangtu ah meithal keng patum pati thuau thipi pakhat in a thlun ih a hmaisa bik rak kap lo cun meithal zun keng ih caldar takah cun Zalian cun a rak kap. Meithal zun keng pa khal cu zin thlangah a let tup ti ih cule vetein Kapvung le a naulei pawl cu mihrek zin thlangah, mihrek zin sak lamah cun an petek cih. Zalian khal cun zamrang theipi tawp cun meithal zian le a mu cerek pawl tla cu a von than ih a von sawh. Cuih hnuah thawmdim zet cun a umnak hmun ihsin a vong ding ṭhiamṭho ih cule vetein Kapvung ih naulei pawl pakhat cun an ron kap ih a hnakiangah cerek cu a zam furfi. Cule vetein a hong sohnak mual lamah cun Zalian cu a tlan thla ih Kapvung tei lak ih mi pakhat tla cu a ron hurhuk ih cule vete cun mihrek in kuai in an rak let ih Zalian cu an dawi cih. Kapvung le a naulei pawl hi mi menmen an si lo. Tuih an tlanlennak ram hi anmah Tualbem khuaram a si ih ram thu le hla khal an thei zet. Cuih ruangah hi an mi dawimi hi nungdam ih a luat hi cu an zum hrimhrim lo. Asinain Zalian hi ziangvek milai a si ti cu an dawi kei ih an thei thok ding.